Roger Danuarta mengunggah foto cut Mariska kecil di Instagram. Di foto tersebut, sang istri terlihat menggemaskan dengan menggunakan baju setelan berwarna merah dengan bandana di kepalanya. Foto tersebut sengaja diunggah Roger Danuarta sebagai ucapan ulang tahun cut Mariska yang ke-28 tepat di hari Rabu 26 Mei 2021. Di caption fotonya, Roger Danuarta menulis sebuah puisi dalam bahasa Inggris dengan judul Gadis Cantik Berulang Tahun. Di akhir tulisan, Roger Danuarta memberi ucapan selamat ulang tahun kepada perempuan berdarah Aceh itu. Puisi itu pun langsung direspon oleh istrinya. Cut Mariska terlihat bahagia dan memberi emotikon love berwarna biru di kolom komentar. Selain itu, para warganet langsung memberi ucapan selamat kepada Cut Mariska di kolom komentar. Namun ada juga warganet yang menyanjung Cut Mariska yang terlihat cantik sejak masih kecil.